Hi pawb, croeso yn ôl i'r sianel. Mae hi yn ddydd Mercher sydd yn golygu dim ond un peth, fideo newydd Label Deg. Os ydych chi eisiau gweld sut dwi'n steilio'r gwallt yma mewn llai na 5 munud, yn hollol ddi-ffws, a gobeithio wneith o edrych yn OK ar y diwedd, cariwch ymlaen i wylio. Ac wrth gwrs, os ydych chi ddim wedi'n barod, cofiwch i danysgrifio i Label Deg, hoffi'r fideo yma a mwynhewch. So, os ydych chi rhywbeth fel fi ac yn licio colur, yn mwynhau ffasiwn, ond ddim cweit wedi cyrraedd yr un safon efo'r gwallt, dyma di'r fideo i chi. Be fyddai'n ddefnyddio heddi yma ydy'r teclyn yma. Dwi'n gwybod bod o'n edrych reit scary. Dydy o ddim, credwch fi, mae o mor hawdd i ddefnyddio. Be mae hwn yn galluogi i ni cael ydy'r edrychiad yna o gwallt wedi cael ei crimpio. Ond, os ydych chi rhywbeth fel fi, pam dwi'n clywed y gair crimpio, dwi'n meddwl am hwn. Ond peidiwch y poeni, ddim dyma ydy'r edrychiad da ni'n mynd ar ei hôl o heddi yma. Gobeithio fydd o'n edrych yn effortless ac jyst yn rhoi bach o volume fewn i'r gwallt. So, digon siarad i fewn â ni i'r tutorial. So, fel cam cyntaf, fyswn ni yn awgrymu roed rhyw fath o orchydd gwres ar eich gwallt. Wedyn, be na i wneud ydy brwsio'r gwallt a'i rannu fo fewn i adrannau bach a dechrau ar y crimpio. Oherwydd fy gynnau wallt reit byr, dwi ddim rili angen roed o fewn i adrannau rili bach, so dwi jyst i roed hanner fyny, hanner i lawr, a wedyn i ddechrau hefo yr adran gwylod. Os dyma ydych tro cyntaf chi yn defnyddio rhywbeth fel hyn, plis gofynnwch am gymorth gan mam neu dat neu unrhyw oedolyn, oherwydd maen nhw yn gallu bod yn boeth. So, fel ydych chi'n gweld, na i gymryd un tamed bach o wallt, fynd fewn hefo'r crimpers, a wedyn ti jyst literally'n gadael o. Dyma pam dwi'n lyfio'r tutorial yma, cos mae o mor hawdd. A fel unrhyw steil gwallt i fi, anyway, mae'r cefn wastad yn anodd i gyrraedd. Ond efo hwn, oherwydd dio ddim yn gorfod edrych yn berffaith, mae o'n rili hawdd i wneud. Yn lle cychwyn reit yn fama, jyst gadewch fymryn o le a wedyn dechrau yn is i lawr yn y gwallt. Dwi'n meddwl bod hwnna yn dueddol o edrych yn well ac yn fwy naturiol. Dwi newydd orffen yr edrychiad. Be sydd yn bwysig ydy switcho bob dim i ffwrdd. Mae hwnna'n cam rili pwysig, y cam pwysica. A wedyn, be fyddai'n licio wneud ydy unai jyst gadael iddo fo ddisgyn, neu jyst rhoi dwylo trwy'r gwallt, tynnu fe lawr fymryn. Ia, dyna ni. Gobeithio bod chi yn licio'r edrychiad, gobeithio bod chi yn teimlo fedrwch chi wneud hwn adre, mae o mor hawdd, mond bod chi'n bod yn ofalus. Diolch yn fawr iawn am wylio. Os ydych chi wedi mwynhau, cofiwch hoffi a thanysgrifio i sianel YouTube Label Deg, a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta pawb!